Nii, tere! Kello onkin saanut juba 1:06 läbi. Minä olen Marin, rõõm teid näha ja rõõm, et oli väga suur huvi selle ürituse vastu, et eks vaatavad, et palju teid siia laivi jõuab ja kui palju pärast järgi vaatavad, et kes tahab salvestus saada, siis ma saadan mikroinvestori meililisti salvestuse pärast. Ja sinna, sellega saab liituda mikroinvestor.ee kodulehelt. Aga alustuseks, et kes mina olen, et võibolla sa ei ole kursis. Ma olen Marin, ettevõtja ja mikroinvestor, olen investeerinud üle 5,5 aasta ja juba 2019 alustasin mikroinvestori blogiga, sest ma tundsin, et väga raske on blogijatega samastuda, sest enamus investeerisid tuhandeid kuus. Aga mina alustasin väikeste summadega ja see on ka üks minu eesmärk, levitada seda aru saama, et väikeste summadega saab ka investeerida ja eriti alustada, sest et alustades tegelikuses see vähendab su hirme. Aga siis mul jäi see blogi umbes aastaks soiku, et nüüd eelmisel aastal jätkasin UAO-ga. Aasta tagasi sai valmis mikroinvestori investeerimispäevik. Okay, ma ei oska hästi näidata nii. Siis eelmise aasta lõpus tegin esimese rahaasjade väljakutse, mis aitab tegutsema asuda ja ka leida sellise toreda väikese gruppi, kes sind aitab sul teekonna, pakub tuge, inspiratsiooni, jagab oma kogemusi. Ja kevadel, peaaegu suve alguses, maikuus, tegin esimest korda alustava investori mentorprogrammi. See on siis koolitus, et kohtume kolmel korral 2 tundi Zoomis ja lisaks saad valida, et kui sa soovid, kas ühe mentorkohtumise minuga või 2 mentorkohtumist, et need on oluliselt soodsamad kui muidu minuga mentorlus ja need on väga aitavad edasi siin sellepärast, et me vaatame üks ühele sinu asju, et raha asju ja sinu küsimusi. Ja kes võibolla on kursis, siis me olen ka teinud mikroinvestori Q&A-d eelmise aasta lõpust. Järgmine on homme peale suvepuhkust. Ja vaatan, Karolina vist kirjutas ka, et võite küsida küsimusi. Võite ka tõsta kätte, kui sa tahad häälega küsida. Et võibolla kirjalikule küsimustele ma vastan lõpupoole. Et enne räägin oma juttu ära, aga kui on kohe tegi mingi küsimus, võib kätt tõsta, et võtan vahele, et ega ma ei pea siin üksi lobisema. Ja võite ka jagada mingit kogemust näiteks hoopis või siis küsida. Ja täna, et kes on mikroinvestori Q&A-d jälginud, siis ma tavaliselt loosin parima küsimuse küsijate vahel. Me oleme andnud parimale küsimuse esitajale auhinna, siis täna mul tekis üks teine mõte, aga hoian põnevust ja räägin natuke hiljem sellest. Aga nüüd ma tahtsin siis, nii mul on spikrid, et mul oli väga palju juttu siin ette valmistades, aga et ma tegin siin märksõnad, et ma midagi olulist ei unustaks, aga kindlasti siin saame ka jutukäigus arutada olulisi asju. Et minu eesmärgiks on jagada teiega oma kogemust, aga ka selle 5+ aasta jooksul kogutud teadmisi, et kui ma alustasin, siis mul olid väga väikesed teadmised, sest et ma lihtsalt alustasin pihta ja ma olen hiljem kogu selle lisaks sellele, et ma hakkasin tegutsema, siis ma kogusin rahatarkust, et ma siin on minu eesmärgiks teile seda rahatarkust ka jagada. Aga hakkame pihta, et nagu ma blogipostituses ma jagasin 2 mõtet, et alles iluti ma avastasin juttu selle, et ma pole seda kuskil otseselt välja toonud, et mina elasin aastaid palgapäevast palgapäeva. Ja üks põhjus, miks ma seda ei ole eraldi välja toonud, oli see, et minu jaoks oli nii tavaline. Aga siis ma hakkasin märkama, et hästi paljud on just blogijad ja rahatarkuse jagajad on alati olnud hästi tublid. Et see on ka üks asi, mis võib nagu takistada, et sulle võib tunduda, et kõik on lihtsalt nii tublid ja mina ei ole. Et mina uskusin väga pikalt, et ma lihtsalt ei ole rahaga tubli. Et ma olen seda ka blogis jaganud, seda lugu, et kuidas minu jaoks mulle tundus, et noh, elu ise kinnitab seda, et mul on nii raske koguda, elama peab ju ka, elu peab ju nautima, et kuidagi see raha kogumine tundus selline väga raske ja vaevaline koonerdamine ja sellepärast oli mulle vastumeelne. Ja noh,
loomulikult rahatarkust oli päris vähe, kuigi ma teise samba, näiteks pensioni teise samba avasin vabatahtlikult ja mul oli isegi korraks kolmas sammas, et ja, see oleks mul siiani, aga nüüd on mul uuesti muidugi, aga ma lihtsalt otsustasin vahepeal Austraaliasse minna, see oli hea koht, kust raha võtta. Et selles suhtes mul oli nagu, ma ei kahetse seda, mul oli hea meel, et mul oli kuskilt raha võtta, aga see oli nagu naljakas, et pensioniks ma arvasin jah, et peab koguma, aga sellega nagu minu jaoks see piirdus. Ja siis, kuidas ma üldse investeerimiseni jõudsin rasedana, et minu jaoks oli siis üks, et alati ma teadsin, et pensioniks on vaja koguda, aga ma teaksin ka alati, et mina tahan tulevikus oma lastele raha koguda. Ja et, no, et sünnissaadik võiks seda teha, aga et kuna ma ei teadnud, kuidas seda teha, et siis mind kõnetas investeerimise teema. Ja siis ma kuulsin mõnda tasuta webinari ja ma mäletan, et Kristi Saare rääkis, et väikeste summadega alustada ja et ennem peab enda rahasja korda tegema ja sealt mul tekkis mõte kasvukonto teha LHV-sse. Et kui lastel investeerimise teema siin huvitab, siis homme räägime Liisi Kirhiga sellest täpsemalt, et sellel ma rohkem ei peatu. Aga mina alustasin siis 25 eurot kuus kasvukontole. Ja nüüd te võite arvata, et kus see summa tekkis, et miks 25 eurot. Ja vastus on see, et see oli täiesti suvaline number. Et noh, laest võetud tegelikult täiesti suvaline. Et ma lihtsalt mõtlesin, et kuna ma ei teadnud, kuhu mu raha läheb, elasin palgapäevast ja palgapäeva on ükskõik palju ma siis teelisin, alati kulus kõik ära. Viimane nädal oli väga raske enne palgapäeva, raha otsas. Siis ma mõtlesin, et 25 eurot ja täiesti suvaliselt võib olla selline summa, mis mul muidu kulub ära, aga ta ei ole ka nii väike summa, et ma ei alusta päris ühest eurost. Tol hetkel näiteks, olid ju Balti börsil näiteks teenustasud, et Balti börsil nii väikeste summadega ei saanda nagu alustada, öeldi, et teenustasud liiga suured, et sellepärast mul läks Balti börsiga aega. Aga ma mõtlesin, et see 25 on täpselt selline summa, et ma ei usu, et ma nälga sellepärast jään, aga et katsetan, et vaatan, et kuidas see 25 on ja mis saama hakkab. Ja saama hakkas see, et tegelikult peale seda esimest liigutust sain aru, ei juhtunud midagi, ei jäänud nälga ja et täiesti märkamatult hakkaski kogunema mul raha sinna kasvukontole ja kasvas. Mitte alati, vahepeal, minu mõelest väga tihti alguses oli ka punases, praegu vahepeal oli punases, et see on tavaline, et õnneks seda ma olin kuulnud, et investeerimine on ju pika ajaline, et midagi ei juhtu, kui vahepeal on punases, lihtsalt toimeta ja järjepidevalt. Aga mis lisaks juhtus sellele, et mul tekkis hasart, et ma, siis ma avasin, et oh, võiks natuke kulusid üle vaadata, et kui mulle keegi enne oleks öelnud, et vaatama kulusid, siis jällegi mulle oleks see tundunud, et miks ma pean ennast piinama, miks te umbes kiusate mind, et ma ei taha seda teha, see on nii tüütu, mina ei hakka mingi tšekke siin koguma. Ja aga siis tekkis mõte, et vaatan siis, et kuhu meil raha läheb. Alguses vaatasin väga täpselt, aga noh, mõned kuud. Et minu arvates, minul isiklikult ei sobi see, et ma pean iga kuu nüüd siin näpuga järge ajama, tšekke jälgema. Ma ei jälgi praegu jooksvalt. Et ma tean ju, olen üle vaadanud, jälgin, ma ei tea, indesid, ülemõistusel äristama ei kipu, aga et minu jaoks ei ole nagu see, et ma panen nii jäigalt paika ja jälgin neid asju, aga see on ka minu üks nagu mõte, et sa pead leidma endale sobiva variandi, et nagu ma ütlesin, mina alustasin investeerimisest, et need, kes räägivad, on ju, et kuidas peaks nagu alustama, siis kunagi ei ole esimene samm, et pane nüüd kohe raha, et alati on, noh, vaata üle kulud, tee meelerahu fond, on ju. Aga et tegelikuses, noh, nagu ikka, see ei ole niimoodi, et kindlasti pead niukses järjekorras tegema. Et mina alustasin kasvukontost, siis varsti tegin kolmanda samba uuesti endale. Ja siis, kui ma alustasin kasvukontoga aprillis, siis detsembris, täitsa detsembri lõpus, minu arvates, ma jõudsin Balti börsil esimese ostuni. Et nagu ma ütlesin, siis seal öelda, et oh, seal peab juba nagu natuke suuremaid summasid panema, et kuna oli 3 eurot teenustasu ja kogu räägitakse, et teenustasu peaks olema alla 3%,
aga mina ei selleks hetkeks ma olin otsustanud, et mina tahan osta ja mina jälgi seda 1% reeglit, mis siis juhtub see 3 eurot. Taaskord ma mõtlesin seda, kulub mul nagu nii ära. Et ma ei pannud oma arve pidamisse seda, et näiteks ma panin, et ossin, ma ei tea, 10 Tallinna Vee aktsiat, Tallinna Vesi oli esimene aktsiost, et siis, noh, ma ei tea, 100 euro eest, umbes nii oli ka, ma täpselt ei mäleta koguseid, et siis ma ei pann sinna kirja seda 3 eurot teenustasu, et ma ei ole kokku löönud, et isverku palju oleks teenustasude peale, sest minu arvates ja ma olen täiesti kindel ennast teades, see raha oleks nagu nii ära kulunud. Ja minu loo lõpetuseks, siis lähme nippide juurde. Ma avastasin seda, et hästi oluline on kirja panna, et miks ma nagu alguses seda blogi alustasin, et teadvustada aina teekond ja mulle tundus, et ei ole sellist blogijad, kes väikeste summadega toimetab. Aga teisalt pane märgiga üles igasugused mõtted, ideed, ma ei tea, ostude ja soovide nimekirja või kuhu sa tahaks järgmisena investeerida või ka muidugi, miks sa tahad üldse investeerida või mis su eesmärgid on. Et kindlasti pane kirja, sest läheb meelest plus kirja pandud eesmärgid väga tihti ikkagi täituvad, et see on väga naljakas, et ise kui sa neid ei vaata. Mina olen viimasel ajal, ütleme viimase aasta kahe jooksul, kahel korral avastan mingid väga ammu kirjutatud eesmärgid ja siis vaatan, et oi, aga need ongi täide läinud. Jah, mitte päris nii, nagu ma siis arvasin, kuidas ma selle eesmärgini jõuan. Aga eesmärgid olid täitunud, et kindlasti tasub kirja panna. Öeldakse, et me mõtleme ka neid paremini siis läbi, kui me need kirja paneme. Ja sellest tegelikult tekkis mu investeerimispäevik. Ma tegin endale selle, et mul ei olnud alguses nagu kavas, et ma hakkan mingit toodet tegema. Vaid endale panin asju kirja. Ja mul on selline soovinimekiri või ostude nimekiri, näiteks mis aktsiaid ma tahaks osta või et kuhu veel investeerida. Et ega see ei tähenda, et ma kuna need muutuvad väga palju või ka, et ega see ei tähenda, et ma neid kõik ostan, aga mul on kirjas, sest et regulaarsus on väga oluline, et kui ma iga kuu on ja tahan osta teha, siis mul ei ole olnud kunagi küsimus, kuhu ma selle raha nüüd panen. Et mul on alati olemas ostu nimekiri, pigem ma tahaks nagu rohkem osta, kui ma saan. Aga nii ma teen joogi pausi ja te võite küsida küsimusi, kui teil on tekkinud. Kommenteerida midagi. Et see oli lühidalt minu kogemused, kuidas ma pihta hakkasin ja nüüd nippidena ma toon kohe välja selle esimesena, mis oligi ju minu kogemus, et maksa endale esimesena. Ja mida see tähendab? Et see tähendab seda, kohe kui palk laekub, sa kannad näiteks investeeringute raha ära. Et oma investeerimiskontole või kasvukontole näiteks on ju. Ja see on nagu läinud, et selle rahaga see enam ju ei arvesta. Et see on minu jaoks ka kuidas ma eelarvet pean. Et ma väga pikalt arvasin, et mina ei peagi eelarvet. Et mul ei ole mingi toodud kategooriad siin ja kan raha sinna panen raha. Et mul on tegelikult väga lihtne eelarve, et on summa, mis läheb investeeringutesse, on summa, mis läheb majafondi ja üle on rahas me peame elama. Et need summad võivad kõikuda, ega need ei ole ju kivisse raiutud. Ja näiteks, kui ma alustasin 25 euroga kasvukontol, siis mul tekis hasard, siis ma varsti suurendasin seda summat. Või et kui ma kulusid hakkasin jälgima, siis ma varsti tekis hasard, et öeldakse ju, et müü oma seisvad asjad maha, siis ma vahepeal müüsingi. Tagantjärgi tarkusena ma arvan, et ajakulu ei olnud seda väärt, mis ma teenisin. Aga tolle hetkel see aitas mind mu investeerimisteekonnal, sest et iga euro, mis ma teenisin, üks euro või 9 eurot või ma ei teeninud mingi väga suuri summasid, mõned olid väga suuremad, aga enamus olid nüüd väiksed summad, läks kasvukontole. Et siis sa näed, kuidas see toimima hakkab ja sul tekibki hasart, et leida variante, kuidas ma saaksin rohkem investeerida. Ja ma ütlen, ega see ei pea olema 25 eurot, võidki 1 euroga alustada, et eriti nüüd näiteks Balti börsilgi võid alustada 1 euroga. Ehk et mõtle välja, mis see summa sinu jaoks võiks olla, et kui sa oled tubli, siis sa oled näiteks on kulud üle vaadanud, sa tead, kus su rahad lähevad, võibolla tead, kus sa saaksid kokku hoida, aga kui sa ka ei tea, kus sa saaksid kokku hoida, no siis äkki sa 10 eurot ikka leiaksid või 1 euro leiaks meist siiski iga üks on ju. Sellest ei juhtu midagi, kui ma vähendan oma igakuiselt kulutusi 1 euro või 5 euro võrra.
et siis hakka pihta lihtsalt, et see on alati minu number üks soovitus, et alusta ja alustamiseks pane see raha ära, sest et see sõltub inimesest, aga miks teha endale nii raskeks, et hoian kõik raha näiteks kaardi peal, et noh, nii lihtne on kaardiga käia täna viibata siin ja seal ja ongi raha otsas. Et mis on minu nagu teine see soovitus, et noh, samal ajal võiksid meelerahu fondi koguda. Mina tükk aega ei teadnudki, mis see on umbes ja ma leidsin, et mulle ei meeldi näiteks soovitus, et sa pead kohe enne kui üldse hakkad investeerima näiteks kas või kuu aja meelerahu fondi koguma. Et see tähendab siis kuu aja raha, et kui sulle ei laekuks palk, et millega sa arvad, et sa hakkama saaksid. Mina alustasin 25 euroga ja minu jaoks oleks olnud väga, noh, mina ei oleks siis alustanudki, sest et 25 euroga annab seda kuu summat kokku saada, et ükskõik kui kokku võibiks oled. Et see oleks lihtsalt niivõrd palju suurem olnud. Et mõistlikum on hakata siis paralleelselt, sest et noh, sõltub jälle inimesest, aga ma räägin endast, siis minul oleks see ind ammu üle läinud, kui ma oleksin keskendunud kas või kulude vaatamisele või meelerahu fondile on ja et sellepärast tee paralleelselt. Kerdal Liisil tuli väga hea küsimus, milleni ma tahtsin järgmiseks jõuda, et kus see meelerahu fond siis võiks olla. Kahjuks mingit väga head kohta, et kus see ka kasvaks ei ole, et hoiustel no, midagi sa saad teenida, siis öeldakse aga, et sa pead nagu mingi osa selles summas peaks olema kiiresti kätte saada, osad kasutavad mingid, teevad juppideks selle summa ja siis nagu näiteks iga kuu sul lõpeb üks hoius. No minu arvates liiga keeruline, aga seda küll, et sa pead silma alt selle ära panema, võimalikult raskeks tegema endal selle kätte saamise. Et kui me rääkisime meelerahu fondist Q&A's Katiga, kes on Kati Voometsaga, kes on Katiga rahatarvaks Instagramis, siis me jõudsime ka selleni, et inimesed tõid välja näiteid, et nad koguvad SEB's on digikassa, et see nagu hoius, noh, midagi erilist, mingit interessi seal, noh, väidetavalt seal kogub, aga see on nii väike, et ja ainult sinu nagu see tostude pealt tulnud summast, et mitte selles, mis sa ise sinna paned. Et noh, see ei ole sellepärast, et seal raha teeniks, aga see ongi see, et sa paned silma alt ära. Plus sa ei saa sealt nii kergesti kätte, et tasuta kätte saada, läheb sul kaks tööpäeva aega. Et siis, aga sa tahad näiteks kohe ju saada tavaliselt, kui sul on emotsioonus näiteks, mis sa tahad panna. Et siis see võib aidata siin, et võibolla sa siis mõtled, et ta siis ma ei hakka või et kas sa oled nagu raatsid seda teenustasu maksta, et kui on äda käes, siis sa maksad, ega see ei ole nii suur, mõne, et kas see oli, või tea, 2 või 3 eurot võibolla on tõusnud. Ma ei ole seda ise kunagi maksud, kuigi ma digikassat kasutan, et see on jube hea ja teine ongi jah, see Swedbanki rahakogu ja minu mõttes on sarnane, et selle mõte ongi see, et sa ei saaks kätte nii kergesti. Aga üks võimalus on ka see, et tee endale pangakonto ilma kaardita loomulikult, kas samasse panka või teise panka. Aga siin on muidugi see hästi lihtne nüüd tegelikult sealt raha saada kätte. Ja mina just iljuti avastasin seda, et siin võib aidata see, no üheskoolest aitab see, et miks sul see raha ju seal on. Ja, et noh, kuidas kedagi see meelerahufond, et noh, hästi tähtis on seal panna paika, millal sa võid sealt võtta. Et see ei ole ju nii, et sa paned sinna jääbki sinna. Et kui on mingi ootamatu, siis sa võidki seda võtta. Aga kui sul tekib see, et iga kuu ikkagi näpistad sealt, no siis midagi on nagu valesti, et kas sul on liiga vähe raha jäetud igakuisteks kuludeks või sa ei ole seda piisavalt heasse kohta ära peitnud seda raha. Ja SEB pangas, et nii digikassa kui ka fond, kuhu igakuiselt laekub püsimaksena. Et samamoodi kasvukontole tee püsimaksed ja siis see läheb sinna märkamatult ja kasvab seal. Et no, kasvukonto ei ole ju ainus võimalus, lihtsalt mina seda kasutsin, et Swedis on roburfondid, et need on teenust asuta, et selles suhtes nagu kasulikumad. Aga väidetavalt väiksem valik, aga ma arvan, et seal ka see tuleb juurde, et see sõltub täiesti sinu eelistusest, et siin noh, ise valid on ju, aga just see, et kui sa teed selle teise pangakonto, siis pane sellele mingi selline nimetus, näiteks meil on majafond, meid on maja ja selleks kogume raha ja võt sealt on väga raske raha võtta. Seal on alati mul ümmargune summa,
et kui näiteks mul läheb ehituskoes, ei lähe mul ümmargune summa ja sealt jääb natukene näiteks üle, siis selle, noh, see on väga lihtne nagu ära kulutada, seda ma ei taha sinna jätta, et mulle meeldib ümmargune summa, aga siis ma olen kasutanud, et ma sellega annan ka kasvukontole. Sealt sa ju ei võta seda enam ära tavaliselt. Et selles suhtes pead nagu endaga siin trikitama, et enda eest selle kuidagi ära panevad. Minule mõjub küll see, kui ma jätan, no minu kaardi peal on tavaliselt väga vähe raha, et ma tihtevalt pean sinna nagu kandma, sest mind mõjutab see, kui palju mul kaardid on raha. Mida vähem seal on, seda vähem, aga ma saan hakkama. Aga iljuti mul oli see, ma mõtlesin, et me ei ole peale koronat reisinud. Ja juba enne koronat me mõtlesime, et maja pärast me ei reisinud mingi aeg. Ja selles suhtes tuli korona nagu abiks, et ei saanud ka. Ja siis ja üllatavalt lihtne on olnud, kuigi mina suure reisijana kartsin seda väga. Ja aga nüüd ma mõtlesin, et siis kui maja saab valmis, no loodetavasti varsti saab, mitte küll kohe-kohe, aga et lõpp nagu paistab, et võiks siis hakata reisimiseks raha koguma. Ja panin alguses reisifond või reisifond, ma arvan. Ja kandsin sinna 10 eurot. Ja üsna varsti see 10 eurot mul sealt ära tuli, mul oli kohe vaja. Ja ma mõtlesin, et huvitav, miks. Et miks ma selle nii kergelt sealt ära kandsin. Ja ma sain aru, et see reisifond oli liiga selline laiali valguv. Mul ei olnud seal, et kuhu võiks reisida näiteks. Et seal ei olnud nagu emotsiooni sellega seotud või millal üldse. See tundus, et võib-olla kunagi tulevikus reisime. Ja nüüd ma panin sinna kirja Kilimanjaro 2024. Et vaatame, ma ise loodan, et see nagu aitab, sest ma juba kujutan ette seda reisi, see reis, mida ma väga tahan ja seal on tähtaeg ka, mis ajaks ma kogun, mitte et ma igavesti pean sinna koguma. Ja see mul on 10 eurot nüüd. Nii vaatame. Ei ole palju aega sellest möödas, aga ma loodan, et see mõjub, sest et majafond väga hästi mõjub. Sealt ma ei teha kunagi võtta. Nii. Ande jagab, et ta avas kuupis kasvukonto, kus on miinimumsumma 10 eurot ja esimesel võimalusel teeb tähtajalise hoiuse, kus miinimumsumma on 100 eurot. Ja et ühesõnaga ei ole mingit väga head varianti, aga pane silma alt ära ja see sõltub ka mitme kuu summa sa tahad koguda. Et kui sul on see ühe kuu summa lasta olla lihtsalt pangakontol, sest sul peab olema see kiiresti kätte saada. Ma muidugi ala digikassas saad 2 päevaga ka kätte ja saad ka kohe kätte, kui sa oled nõus maksma seda 2 eurot. Kui sul on häda käes, siis sa maksad selle. See ei ole ju mingi. Ei tasu nagu neid teenustasus ikka liialt karta. Aga vabandust, et siin jäin nüüd chati lugema. Aga et kui sul on juba suurem summa, et no, mina arvan, et meil kõigil on erinev see summa. Ise pead mõtlema, mitme kuu summa sul vajalik oleks. Mind isikult ka seise raha näiteks häirib. Jällegi majafondis ei häiri, aga investeerimiskontol näiteks mul kunagi ei püsi seal väga raha. Ikka on ju vaja midagi osta ja nüüd Balti aktsiat saab osta tasuta, et siis võid kas või ühe aktsia osta, kui sinna mingi summa tuleb ja mingi aktsia võibolla ikka saad seal mingit sentides kas või. No kuigi no, mul on nüüd olen väga vähendanud, et mis aktsiad, et siis sentides päris võibolla ei osta ka. Aga et see meelerahu fondi puhul, mis on siis kõige olulisem, sa mõtle, mis summa sinu jaoks on vajalik. Ja selle võid ju ka ära jaotada, ega sul ei pea olema ühes kohas. Üks, mis sa saad kiirelt kätte, kui on kohe tõesti vaja. Teine, millega võib natuke kauem aega minna ja kolmas võib olla, mida loodetavasti lähegi kunagi vaja. See võiks näiteks juba sul seal kasvada seal hoiusel. Ja hoiused, kuup ongi võibolla üks koht, kus võibolla on suurem. Ma tean, Holmbank pakkus väike suuremat protsenti mingi aeg. Meil oli majafondi raha mingi aeg seal, kui me teadsime, et me lükkasime aasta võrra ehitust edasi. Ja ma teadsin kindlalt, et mul aasta aega ei ole vaja seda raha. Siis ma tegime aastase tähtajalise hoiuse ja midagi 2% sai. Et hetkel on inflatsiooni kõrge, et see tundub eriti nagu mõtetu. Aga kuna see raha on vajalik enne hoida, et siis parem ikka kui mitte midagi. Et see on nagu hästi oluline. Et sa mõtled läbi, kus need asjad on. Aga võite seda Q&A-d kuulata. Ma sinna meelerahufondi ei taha liiga pikaks ka jääda. Ja minu jaoks see meelerahu on ka laiem mõiste, et sa mõtle läbi, mis siis saab, kui mingi ootamatus on. Et ei ole ka ju, no, näiteks üks asja lisaraha koguda,
Jah, aga äkki mul on ka mingid inimesed, kelle käes ma saan abi, on ju, et ega abi küsimine on meil ka väga raske, aga see on ju ka okei, et see ongi ju ootamatus, on ju. Et, aga kõige tähtsam, et sa saad rahulikult magada, et speaker kus ma, et see on kõige tähtsam, et meelerahu fondi eesmärk on, et sa saad rahulikult magada ja sama põhimõte kehtib investeerimisel, et sa investeerid ju seda raha, mis sa võid kaotada. Kui mina selle 25 eurot välja mõtlesin, siis minu mõte oli ju, et ma ei pane tähelegi, et mul ei jää nagu söömata selle pärast mingid, ma ei tea, liising maksmata ja elamiskulud katmata. Ja ma isegi ei oska öelda, et mul oleks nüüd, ma ei tunnud, et mul on vähem raha. Et see oli täpselt selline summa, aga täiesti suvaline. Ja mis siis oleks juhtunud? Kui, et mul ei oleks midagi juhtunud, kui see oleks ära kadunud, väga kurb, võibolla oleks mul investeerimisindu maha võtnud, aga tõenäoliselt, et sul 100% kaob eriti fondis, miks ma kasvufondist räägin, on ikkagi väike. Üksikaksjaga võib seda rohkem juhtuda, sest selle ühe ettevõtte võib midagi juhtuda. Ja teine asi, et alguses, miks mulle õudsalt meeldib rääkida sellest, et väikest summadega, et kui sa opereerid mingi väikse summaga, siis on hirmud väiksemad. Et mis siis juhtub? Noh, läheb midagi valesti, äkki ma sisest on orderi valesti. Ja tegelikult ei juhtu ju midagi. Et siis ilmselt pigem see, kas see order jääb sul täitmata, order on siis ostusloov või börsile. Või siis panid midagi valesti, saad vale innaga, noh, vale, ja, et võibolla oleksid saad natuke odavamalt. Et võite vaadata, keda liis küsib siin Balti aktsiate kohta, et võid vaadata ka seda, miks limiiti hinda on vaja kasutada. Kindlasti soovitan, kes ei ole liitunud mikroinvestori maililistiga, siis mul on seal ka juhend, kuidas LHV-s osta. Ongi sammuline, et kuidas seda orderit sisestada. Alguses esimene kord on see väga hirmutav, äkki ma panengi midagi valesti. Aga tõesti seal ei ole nagu sellist võimalust, et väga palju saab valesti minna. Palun räägi Balti aktsiatest, kust osta. No, tasuta saab osta LHV, Swedbank ja kas oli, et nüüd SEB-s ka, isver, ma ei mäletagi, sest mina ise toimetan LHV-s. Seal on kuidagi see investeerimine nii lihtsaks tehtud, et SEB-s ennem oli väike teenustasu. Saadki oma pangast osta, et eriti Balti aktsiad on väga okei sealt osta, sest seal ei ole teenustasusid. Kindlasti tasub vaadata hoiutasusid, et minu mõelest oli nii ja ma ei ole viimasel ajal kontrollinud, aga et Swedis oli näiteks äkkes summa oli kuni 30 000 hoidmine tasuta. Ja LHVs, aga LHVs ei ole minu mõelest summal piirangud. Et see tasub üle vaadata. Mul on minu mõelest selles abistaja abimaterjali, alustaja abimaterjalis on see kirjas nagu võrdlus tehtud. Või oli, ühes abimaterjalis kindlasti on, et mis sa saad siis tasuta, kui sa liitud meililistiga. Et üheks abimaterjali tuleb siin liiga nädal üks. Et seal on kirjas ja kerdalis küsib, et kas kasvukontoga või eraldi investeerimiskontoga, eraldi konto. See on tavaline pangakonto, aga seal sa teed ainult investeeringuid. Et mul on üks õpimaterjal ka see, et mis see investeerimiskonto on, mis see väärtpaberikonto on. Et selles suhtes Balti aktsiate kohta mul on seal materjalid olemas. Et vaata neid ja ma olen olemas, et küsi, kui on midagi. Et meil on hästi palju kolm nii, et näiteks väljakutsetes inimesed tulevad, kes ei julge esimest tehingut teha, et siis ma olen aidanud, et see on ka mõte, et ma olen toeks olemas, et aitan teha, et kui on küsimused, et näiteks messengeri kirjutada. Aga ma ütlesin just seda investeerimiskonto, seda abimaterjali selle pärast, et väga tihti ajatakse, mis see investeerimiskonto üldse on, mis selleks peab tegema, et seda kasutada. Et mul on see lühidalt kirjas seal ja võimalikult lihtsalt minu arvates, et kui on küsimusi alati võib mulle kirjutada, võite messengeri kirjutada, võite meilile kirjutada, marinet.mikroinvestor.ee, võid kirjutada Instas. Kuidas ühisrahastustesse suhtun? Ma ei investeeri ühisrahastusse. Need olid siis, kui mina alustasin, oli kõige popim variant, kes summadega alustada, kõik sinna investeerisid, kõik said seal mingid suuri tootlusi.
Ja mina oleksin ka peaaegu investeerinud, aga siis ma avastasin, et ma olen Bondora kohta uurinud ja kogemata olid väga aegunud materjalid ja siis selgus, et sinna enam ei soovitud umbes, ei olnud nii, ei läinud enam nii hästi. Et estate guru ja kui ma investeeriksin ühisrahastusse, siis ilmselt kinnisvaraga seoses. Aga investeerimissoovitusi ma nii kui ei saa anda, aga et uuri kindlasti, et mis siis saab, kui midagi läheb hapuks. Et ikka võib minna ja ühisrahastus mõte on ka see, et sa ju ajutad, sa ei pane ühte laenu raha, vaid paned näiteks kümnesse. Noh, ala kui inimestel on laenu, siis sa ei anna ühele inimesele, vaid kümnele erinevale võibolla 10 eurot tükka. Et sellega sa ajutad seda riski, et kui üks inimene ei maksa, siis äkki 19 maksavad. Ja tõenäosus, et mitte keegi kümnest ei maksa, noh, on vähe, on ikkagi palju tunduvalt väheksem kui see, kui ühel annad. Ja ühisrahastuse puhul ongi just see portaali risk hästi oluline, et see portaal võiks olla piisavalt kaua tegutsenud ja tuntud, et sinna ikkagi siseneda, et noh, muidugi võetakse ju alati ka, et tahad olla seal esimeste seas, kes avastab midagi, et miks siis mitte, et aga proovige siis ka väikeste summadega, teed konto ja proovid, kas sobib või mis seal on ja uurida seda lähemalt, et aga jah, mina ei ole investeerinud ühisrahastusse ja ma ei ole ka plaanis, et ma olen täitsa rahul kasvukontoga ja mulle meeldivad aktsiad. Nii, kui Balti aktsiate kohta rohkem infot saada, kui tulu toob see oleks? Ma ei saa sellest teises poolest aru, mis mõttes, kui tulu toob see oleks. Muidu Balti aktsiate kohta, kindlasti mul on blogis postitusi, nagu ma ütlesin, on läbimaterjale ja kindlasti tasub tulla alustava investori mentorprogrammi, sinna koolitusi, et saab ju ka ilma mentoruseta. Seal ma räägin aktsiatest ja kuna Balti aktsiad on mu lemmikud, et siis no, alguse teeme seal ära. Et me ei lähe väga sügavuti, sest seal ma räägin kõikidest varaklassidest, nagu sissejuhatuse teen ära, seal olgas ühisrahastusest või mis need, ja vaatame ka näiteks riske, mis on riskid. Aga mul on kavas ka sellele alustaja mentorprogrammile jätkukoolitus, et seal ma tahan rohkem rääkida aktsiatest lähema natukene rohkem ja mul on üks materjal on terminid, et seal on ka aktsiatega, mis on split või vippu, et seal on osad on mul juba kirjas ja osasid ma täiendan jooksvalt, et noh, algul võib tunduda nii keeruline, aga see step by step, et sellepärast ma ütlen ka sammu aval lähed ja uurid on ja et kui tulu toov on Balti aktsiad, noh, on pikaajalised aktsiatega keskmiselt teenib 6%, oli 200 aasta statistika. Seda ei saa keegi lubada ja see oli 200 aastat, me ei ela 800 aastat, aga see ongi tähtis, et investeerimine on pikaajaline. Et hästi palju, kes nüüd sügisel alustasid, on olnud mures, et mul on kõik punoses, kas ma teen midagi valesti. Aga tegelikult nagu ainult selle pärast, ei ole midagi valesti teinud, et punases on, kui börsid ongi punases. Ja et miski esi ei saa kogu aeg üles minna, et ongi nagu Ameerika, ma ei tea, et käivad üles alla. Ja mina alusin mõned kuud tagasi alles usaks, et investeerimisega siis seal on palju rohkem seda üles alla käimist tegelikkuses, et see volatiivsus on palju suurem, et mõnes mõttes põnev on ka ja noh, valikud on nii palju, miks on Balti aktsiatega hea alustada. Noh, me kõik teame ikkagi näiteks Tallinna kaubamaja või Tallinna vesi või et me ja see on siin lähedal ja börs on selles mõttes ikkagi ju väike, et valikud on nii vähe, et siis on ikkagi lihtsam seda teha. Ja ma tean ka osasid, kes alustavad näiteks, et võtavad ühe aktsia siit ja ühe aktsia sealt Balti börsil ja hakkavad jälgima, kuidas neil läheb. Et, ja siin sõltub, kas sa tahad ju dividende saada või kasvuaktsiaid. Et need on sellised investeerimispõhimõtted, mis tasub paika panna et, ja millest me räägime alustava investori mentorprogrammis ka pikemalt. Aga ei tasu ka ülemaelda. Minul näiteks oli alguses ainus eesmärk, et ma panengi 25 eurot kuus kasvukontole. Kõik. Ma ei teadnud, kui kaua või mis siis nagu edasi pidi hakkama saama. Et ma hakkasin nagu siit poolt minema, et kuskile väga kaugele läks tol hetkel väga raske olnud mõelda. Ja mul isegi praegu on väga raske väga kaugele mõelda.
jah, ma kogun pensioniks raha, ma loodan, et mul on nagu koguneb väga normaalne, nii et saan jääda normaalselt, aga ma ei tea nii kaugel, et ja meie ei saa nagu, ja hästi oluline ka, mida sina saad kontrollida. Hästi pikalt, mina jälgisin ainult, ma ei vaadanud, minu tabelis ei olnud üldse väärtust, mis mu nagu aktsiate näiteks väärtus on või investeeringute. Et noh, seda ma nägin internet pangas on ja siia maani seal näeb on ja nüüd on punases enne vaid rohelised alla. Aga ma jälgisin seda, mis ma sisse panen. Vot seda ma arvutasin, palju ma ise olen sisse panud ja see oli minu jaoks motiveeriv. Seda ma saan suurendada. Mina ei saa seda suurendada, kas on hirm börsidel, kõik kukuvad müüma alla, noh, igas, kõik ilmselgelt miinuses kunagi pole ennem nii all käinud, ja pluss sa ei tea kunagi, miks keegi müüb. Mina olen müünud enamuse oma Balti aktsiatest hetkel maha, sest et mitte sellepärast, et börsid on punases, vaid sellepärast, et meie maja ehituseks raha saada. Selle kohta saate ka lähemalt blogis kirjutada ja üks blogipostitus on mul juba valmis kirjutatud ka sellest, kus ma sisuliselt tegelikult hakkan alustama nullist, et see on ka väga põnev. Nii, kas ma panustan rohkem dividendi või kasvuaktsiatesse? Mul alguses meeldisid kõige rohkem dividendid. Ja siia on natukene ikkagi meeldivad dividendid rohkem kui kasvuaktsiat. Selle pärast, et mulle meeldib ja eriti alguses, isegi kasvukontol alguses valisin dividendifondid, seda ma enam ei teeks. Seal ei ole tegelikult tähtis, aga no, sõltub ka mulle väga meeldis, kui sul need esimesed sendid laekuvad. No see on nii hea tunne, et näe, toimibki. Et näe, midagi on ja laekub, et juba toimibki see, näe, ma võin raha sisse ja nüüd ta toimetab seal, ma ei pea midagi muud tegema. Et see on see dividendide võlu. Ja noh, kasvukontol näiteks on ka sellised fonde, mis on nagu väikseid dividende maksavad. Ja ma vabil ütlen, et Jaanus, ma olen siia täitsa nõus, muidugi ei tasu selle pärast müüa, et langus on. Et küll see tõus ka jälle tuleb ja ma nagu ma räägin, me oleme pikkaajaline investeerimine. Et see, kui praegu on korraks all, no alles oli korona pärast korraks hinnad all, muidugi ma ei tea, kogu on nüüd see kord kesta, me keegi ei tea. Et selle pärast me ei tea keegi, me ei saa turgu ajastada. Et minul on hoopis teine põhjus müümiseks, on ju. Ideaalis ma müüks ka ainult siis, kui tõus on. Ja varem ma olen müünud ainult siis, kui on ilusti kasvanud. Et seda kasvust osa saada, sa pead enda jaoks panema võid paika, et millal ma müüksin näiteks üldse või kas ma üldse müün, et osta ja hoia taktika on väga tihti. Okei. No Jaanus, sul näitab Jaanust. Mina ei tea, mis su nimi on. Aga... Et see jällegi see on ju kas dividendid või kasv, et see sõltub väga inimesest, et mis sa tahad ja miks mitte proovida mõlemaid, et näiteks mulle meeldib ka väga LHV aktsiad ja nad maksavad imeväikest dividendi, sest et nad on kasvuaktsia tegelikult on ja kasvul orienteeritud, aga et veel mul on miinuses näiteks, on ja lihtsalt on kehvad ajad praegu. Aga see on ka üks põhjus, miks mulle dividendi aktsiad ikkagi natuke rohkem sümpatiseerivad, et sulle ei ole siis ind nii tähtis. Et kasvuaktsia kogu su tootlus, mida sa ikkagi ju tahaksid näha, tuleb ju selle hinnatõusust. Kui on kehvad ajad, siis sul pole seal mingit kasvu. Aga dividendiaktsiatel, noh, tegelikult sul ei ole vahet, mis see kaubamaja aktsia hind näiteks on, ma tahan dividende saada. Et siin ei ole nagu ühest vastust, aga ja ma olen pigem dividendide poole kaldu olnud. Et... Eks nüüd peab mõtlema, kui ma uuesti alustan, et selle kohta saate blogist lugeda. Nii, nüüd ma vaatan, mis mul veel oli, mida ma tahtsin teiega jagada. Nii, mõtlen lungsu vett. Võite siin vahepeal küsida ja kirjutada. Karolina, kas on Facebookis ka midagi tulnud? Võid jagada kui... Aha, nii, väga tore, see vestlus on siin. Ja kui suures hästi huvitav on see, et noh, ühe, kõigepealt võib-olla sa jälgid, on ju enda portfelli, mis sul täpselt seal aktsiad on, et vaatad näe kõik punases. Aga samal ajal mõni võib ju tegelikult olla börsil plussis ka. Aga ja, noh,
ei tasu, ega ei pea jälgima kogu aeg, et mida ka inimesed nagu tihti mõtlevad, et ma pean nüüd, kui ma hakkan üksik aktsiaid ostma, siis ma pean muud kui analüüsima, kogu aeg jälgima, kogu aeg tegelema asjaga ja üldse investeerimisega, et pean kogu aeg tegelema. Ei pea, mind hakkas lihtsalt juhitama, sellepärast ma tegelen sellega ja seal on ka mul väga, noh, kuidas kunagi, mingi aeg ma jälgin rohkem, mingi aeg tükk aega ei vaata, kuidas läheb. Ja, et noh, eks ma nagu raha tarkus jagan, pean nagu natuke rohkem ka kursis olema, ja, aga see ei pea kogu aega, mis nüüd jälle toimub, on ja isver. Nüüd see Powell seal ütles, et tõstavad intresse ja nüüd kõik on hirmul ja nüüd langevad, et mis sa sellest siis jälgid, on ja, et sina pead jälgima oma raha asju tegelikkuses, on ja, et eks natuke ikka, et kui kuskil hakkab väga apuks minema, et äkki suudad reageerida, aga no tegelikult see tõenäosus, ma arvan, on pigem nagu väike, et üllatused tulevad ikkagi ootamatult tavaliselt. Aga üldse, et natuke jaa, et üks asi võibolla veel, kui me Balti börsil tagasi tuleme, et tasub tellida börsiteated. Üks abimaterjalidest, kus juures on sammsammulne juhend, kuidas tellida, sest see on uskumatult keeruline, et see ei ole selline mugav, aga... Võid ka ise muidugi, saab hakkab muidugi, aga ma tegin ükskord selle juhendi, kui juba nii paljud hakkasid küsima, et kuidas see saab tellida, et hakkasin tegema ja ei saanud. Et, ja selle mõte on see, et sa oled jooksvalt kursis. Sa ei pea igapäev teadma, kuidas sinu aktsia sellel ettevõttel läheb. Aga nad saadavad kord kvartalis aruande, olulisemad uudised nad peavad teatama börsiteatega. Ja kui sa oled jooksvalt kord kvartalis nagu vaadan, et kuidas neil umbes läheb, üldiselt läheb selles mõttes, et sa ei pea jälgima ju igat numbrit, noh, täpselt nii palju, kui sa soovid. Et siis mina ei ole väga numbrite nii veel tulnud analüüsin, aga seal on ju kirjas need asjad ja hästi huvitavad on need kommentaarid, kes on ettevõtte juhid räägivad, et kuidas on läinud nende hinnangul, mis on midagi põhjustanud ka näiteks, kui ei ole nii hästi läinud, et ega nad ei saa ju varjata, kui ei ole nii hästi läinud, aga nende hinnang on väga huvitav, et mis nad siis ütlevad, et miks ei ole näiteks läinud või miks just on läinud või kust see tuli näiteks, on ju, et igal ettevõttel on, ega Tallinna kaubamaja ei ole ainult näiteks Tallinna kaubamaja ja Tartu kaubamaja näiteks, on ju, nad müüvad ka neid autosid, selverid on ju kaubamaja, on ju, et siis saab nagu jälgida, et kus näiteks tuleb rohkem tulu, et aga see sõltub täpselt sellest, kui palju sa tahad jälgida, et see on ka minu mõelest hästi oluline, et see ei pea olema sul nagu teine täiskohaga töö. Aga see on jällegi sinu, ma ei taha kasutada sõna strateegia küsimus, sest et see kõlab nii keerulise sõnane ja siis kõik mõtlevad peab mingi pikk strateegia dokument olema. Et selles ma eelistan investeerimispõhimõtted, et mu investeerimispäevikus ma kasutan ka investeerimispõhimõtted ja mõistet, aga no sisu on strateegia, aga see tähendab seda, et sa panedki paika, et kas ma tahan, kui passiivne või aktiivne ma tahan olla. Ja mina alguses arvan, et mina tahan passiivne olla, panen oma püsimakse korralduse käima kasvukontole ja nii ongi. Ja siis avasin, et oi, aga mind natuke rohkem huvitav, et tahan natuke seal toimetada, natuke seal toimetada, et see võib ju ka muutuda ja vahepeal, et see rahulikult kõik toimib, saad ju panna toimima nii, et sa ei peagi tegelema. Ja üks selle põhimõtete küsimus on kindlasti ka see, mida Katri küsib, et kas on parem investeerida ettevõtte alt või eraisikuna. See sõltub varaklassist ja see sõltub tegelikult ka, noh, üks mõte, mis mulle meeldib, on see, kus su raha on. Muidugi sa saad ka ainult investeeringute jaoks teha ettevõtte ja sinna omanikul annuna raha sisse panna, aga siis see sõltub juba summadest ja sa pead läbi mõtlema need ettevõttega seotud kulud. Et, aga noh, kui sul on valida, et sul näiteks juba on ettevõtte või et noh, ongi kulud on okei, okay, et siis pigem ettevõtte alt. Ja mul on ka üks blogipostitus sel teemal, kuidas ma vastasin, et kogu aeg oli jutte, et Balti börsi dividendiaktsiad on üks asi, mis on okei okay eraisikuna. Ja ongi okei, okay, aga siis eraisikuna võib ka investeerida ja väga paljud inimesed maailmas ja ka Eestis investeerivad eraisikuna. Aga mis ma avastasin, et nüüd see, kuna see tulumaksusüsteem dividendialt on muutunud, et osa võib olla 7% tulumaks, mis peetakse füüsilise isiku dividendis kinni. Ehk et ettevõttelt ma ei pea seda 7% maksma, aga eraisikuna ma pean. Ja alguses see mind ei häirin, sest summad olid nii väikesed. Aga kui su summad kasvavad,
siis ma sain aru, et aga ma ei taha niisama maksta, et, sest et on võimalus mitte maksta, ettevõtte ei pea maksma. Et jah, muidugi paljud inimesed on hästi mures ka sellega, et aga kus ma siis pärast ettevõttest raha kätte saan. Et seal tekib küsimus on ja eraisikuna nii palju, kui sa oled näiteks investeerimiskontosüsteemil sisse pannud, nii palju sa saad välja võtta ilma tulumaksuta, aga noh, mingi ette tuleb ikka ju tulumaks. Et sellel ei ole nagu jälle mustvalget vastust nagu mitte millegile, aga et seda tuleb ja analüüsida ja mina siiani tegutsesin eraisikuna ja nüüd ma kolin ettevõtte alla, kuna meil on ettevõtte ja ma alguses mõtlesin eraisiku portfelli ka jätta, aga nüüd seoses maja ehitusega ma nagu nii müün, et maha, mul jääb kasvukonto alles, et siis ma jätkan tegelikult nüüd ettevõtte alt, aga see ei ole mingi soovitus, et peab kindlasti ettevõtte alt. Et tihti öeldakse, et kui sa võtad tõsisemalt ette, ehk et kui sa kavatsed suuremate summadega ja investeerida, et nagu nii sa jõuad ettevõtte alla, võib-olla, jah, mina jõudsin, aga see peab läbi mõtlema, et kas on nagu mõtet ja mis varaklassides sa toimetad. Et on ka see, et näiteks kui sa kavatsed ainult üks korter on sul kinnisvarast, et siis ainult ühe korteri pärast võib-olla ei ole mõistlik teha ettevõtet. Kindlasti OÜ, et FIE, ma nägin hiljuti Kristi Väre vastas, et FIE on väga aegunud, et siis tegelikult FIE oli aegunud juba, ma arvan, see seaduse loomise hetkel, et kes veel ei tea, ma olen jurist, et ma mäletan, kui ma õppisin väriõigust ülikoolis, mis oli väga ammu, ma lõpetasin 2002 ülikooli, no see võis olla 2000 aasta, siis juba ütles meile see lektor, et FIEks ei tasu küll mitte kellelgi hakata, et see on üks lollus, et kindlasti OÜ, sest et ja miks, et see ei ole lihtsalt nagu, et ei meeldi ja ei aegund, sest FIE vastutab isiklikult oma varaga, et see on tegelikult sama, mis eraisikuna investeerida. Nii, aga ühe sõnaga, ei ole üheseid vastuseid, et ma tean inimestele, tahaks väga ju teada, ja FIE puhul oligi see Kisver, väga tore ma olnud, et sa rõõmus selle üle, sest et vahest mulle tundub, et inimesed arvavad, et ma niisama siin jahun, et ei ole ühesed vastused, hästi jumalikule jutta, aga lihtsalt ei olegi, no, et sa pead endale sobiva variandi leidma ja üldub, kuhu sa investeerid, et see on ka üks asi, mida ma iga varaklassi puhul välja toon seal alustaja mentorprogrammis, et kas siin on mõistlikum eraisikuna või ettevõttealt, noh, nagu te kuulsite enamasti ettevõttealt, aga isegi siis, et sõltub, et kui ikkagi nii väikesed summad, et kas siis admin kulu tasub näiteks ära. Nii, ja ma vaatan 48 juba. Hästi kiiresti sõltub ka, mis siin siis takistab näiteks tegutsemast, et üks asi on kindlasti hirm. Siis selle vastu on, et väikeste summadega ja mõtle siis, mis kõik hullem on, mis saab juhtuda. Alustad 10 euroga, noh, ütleme ühe euroga, mis siis juhtub, kui see ära kaob. Tõenäoliselt on kurb, ja ei ole hea tunne, aga siis sa analüüsid, et miks see siis ära kadus, et kaob ta, no, et kas siis see firma läks pankrot ja kas ma pidin seda ette nägema. Võib-olla ei pidanud, on ju. Aga et kooliraha on ka okei maksta, mina olen miinusega ka ikkagi asju mõnud. Siis tihti arvatakse, et mul ei ole piisavalt teadmisi, ma ei oska. Infot on palju ja see on ka põhjus, miks ma selle mentorprogrammi tegin alustajatele, et ma nägin, et no, see irm ja et ma ei tea, kuidas alustada, seal juba väljakutse ka aitas, et koos on julgem, mina olen toeks aitanud ja grupp on toeks ja kui sa lükkad näiteks asju edasi, siis ka väljakutse väga aitab, et see minu mõte tuligi sellest väljakutse teha, et ma kunagi, mul läks aastaid, et magistri tööd kirjutada ja noh, mul ei olnud nagu otselt vaja seda diplomit, aga mõtlesin, et kui ma olen juba nii palju vaeva näinud magistri tööga, kõik ained ära teinud, et tuleks ikkagi see ära kirjutada. Ja kuidagi mul tekkis mõte, et teen endale väljakutse ja ainult tänu sellele ma sain selle tehtud, et väljakutsed selles mõttes toimivad, et kui sa edasi lükkad. Aga kui sa tahad tuge saada, aga siis väljakutsetes, rahaisede väljakutsetes, ma avastasingi selle, et inimestel on ikkagi teadmistes lünki, et infot on nii palju,
et see võib olla segadust tekitav, natuke kuuled siit, natuke sealt. Ja ma sellepärast üritasin nagu kõige olulisema ära süstematiseerida, kõige olulisema välja tuua. Ja sama on selle aluste abimaterjaliga, mille sa saad meililistiga liitudes. Ma üritasin kõige olulisema lühidalt ja selgelt kirja panna, et, sest et meil ei ole ammu enam infopuudus, vaid meil on infoküllus. Ja nagu ma ütlesin, mõne kirja, miks sa tahad, mis on su eesmärgid, et need on ka need, millega ma selle alustaja mentorprogrammis tegeleme ja lisaks me vaatame siis varaklassid üle ja need põhimõtted, mis ma olen rääkinud. Et, ja miks ma olen nii palju ka rääkinud sellest alustava investori mentorprogrammis, siis mäletate, auhinna asemel pidi see kord midagi olema. Nii, kohe tuleb see info. Ma mõtlesin, et teen sellise põneva asja. Mine vaata seda alustava investori mentorprogrammi, kas sulle võiks see sobida. Võib-olla mitte, aga võib-olla võiks. Ja ma teen niimoodi, et ma tegin praegu juba e-poes soodushinnad, aga need on ainult kõige kiirematele, et 6 kiiremat saavad soodushinnaga ainult need koolitused, 3x2 tundi. Need on laipoolitused. Kui tavahind on 109, siis saab 99 euroga. No seal näeb ka neid. Siis 3 kiiremat saavad ühe mentorusega versiooni ja ainult 1 kiirem saab 2 mentorusega. Ja kõige soodsam on see 2 mentorusega, et see ainult 1 kõige kiirem selle saab. Et kui muidu on 209 eurot, siis saab 189 euroga. No, palju numbreid, aga saate minna kodukale vaatama. Ja üks jaudis on veel, et investeerimispäevik on alati mentorprogrammiga kõige soodsam. Et kuna see siin täitab seal, et kevadses gruppis kõik täitsid investeerimispäevikud, sest mul on seal ka ülesand, et sul ei ole kohuslik päevik. Võid oma märkniku paperile ükskõik kuhu kirjutada. Aga me teeme seal ülesanded, et sa mõtleksid ise läbi enda raha asjad ja et sul oleks selles ka praktikas on ju kasu, sest et teoriast ei piisa. Peab hakkama rakendama. Ja praktika on kõige parem õpetaja nagu nii. Ehk et siis kiiret reageerimist, et mine vaata, kas sulle võiks see huvi pakkuda. Ja mul on kaks gruppi praegu avatud. Üks alustab juba septembris ja novembris alustab teine, et Gerda-Liis on seal novembri gruppis juba ootamas kõiki, et vaadake, et kas teile, et mul on kirjas seal, et mida me seal täpselt vaatame, aga ma olen põhimõtteliselt andnud päris ja ülevaate, ma arvan, et kuna see oli nagu seotud sellega hästi palju, et ühesõnaga võite veel küsimusi küsida, võite ka sõna võtta, kui keegi soovib, aga tulles tagasi sellest palgapäevast palgapäevani elamisel, siis ma loodan, et kes elab palgapäevast palgapäevani ja või kellele tundub raha kogumine ja kõrvale panemine, investeerimine keerulisena, siis ma loodan, et mina olen näide sellest, et see on võimalik. Ei pea nii innustuma sellest, nagu mina innustusin, aga võib. Ja kui abi vaja, võib alati kirjutada mulle. Vahest on küsitud, et kas palju ma maksan sellest, igasugune abiküsimine ei ole kohe raha eest, et ikka võib kirjutada ja osad inimesed nimestanud, et vastatki, et jah, ikka vastan, et võibolla mitte ju kohe või vahest ma pean läbi mõtlema, mida vastata, aga ikka vastan, et võib küsida. Ja kui sa soovid, siis tule liitu meie mentorprogrammiga, et kes tahab, see liitub siis novembriga, kus Gerda-Liis on, aga septembris juba alustame ka kui ma õigesti mäletan 7. septembril, et saab rahulikult siin, ma ei tea, lapsed kooli saata ja siis alustada. Et september on see ju teadmiste kuu ja kõik on uus septembrikuus, et tulge kampa ja alati küsige. Nii, ma mõtlen, et vist midagi ma olulist ära ei unustanud. Et kes on siis meililist, siis saab salvestuse ka. Ja mingi aja pärast ma panen selle ka mikroinvestori YouTube kanalile, et sealt saab ka vaadata neid eelmise Q&A-sid näiteks. Ja on veel mõned üritused olnud mikroinvestorile, et mida saab kuulata ja vaadata, et sealt saab teadmisi ka koguda.
Mun mielestä oli yksi kysymys, millä mä en vastannut. Kas Fiest O1 on väga keerollinen ympärrekisteritä pikämiä. Aga ma ei oskagi täpselt öelda, et võibolla lihtsalt teha uus OÜ on lihtsam. Et lihtsalt see viie lõpetab kuidagi tegevuse või et vaikselt tääbub. Või et mina olen aru saanud, et see on keeruline ümber organiseerida. Et ma ei ole ise tegelenud sellega, aga ma kunagi minu mõelest natuke uurisin ja see tundus keeruline. Et võibolla on midagi muutunud. Et ma ei ole tegelikult juristi äriõigusega väga palju tegelenud. Et noh, mingid lihtsalt asjad jah, aga et ma ei oska nagu selles mõttes aidata, aga pigem on raske. Et lihtne see ei ole, et selles suhtes ikkagi on lihtsam alustada OÜ-lt uuesti, kui võimalik. Et, noh, et ma ei tea täpselt seda olukorda ka, aga et pigem ei ole lihtne. Ja ega see viialt ei ole ju ka keeruline toimetada, vähendab võimatu ei ole, aga on keeruline ja mõtlesin valesti. Et... Nii, kas on veel küsimusi kellelgi? Karolina, kas Facebookis endiselt keegi ei ole tahtnud küsida? Okei, okay, Karolina on seal investelnud, aga aitäh teile kõigile tulemast. Aitäh, Karolina, et aitasid. Aitäh küsimast, aitäh jagamast, et see kord siis auhinda ei ole, aga... kiire reageerija saab, leiab soodushinnaga e-poest, et mul on need tõesti ainult 6, 3 ja 1. Ja ma arvan, et see 1 on kõige parem, et muidu see mentorlus minuga on palju oluliselt kallim kui see, mis ma sinna mentorprogrammi panin. Ja miks ma tegin just mentorprogrammi, ongi see, et üks asi on ju teadmised, aga teine asi on vaadata üle sinu raha asjad ja saad küsida minu käest. Ja mentoruses on hästi kihvt ka see, et vahest... Mina ainult kuulan ja inimene jõuab ise juba lahendusteni. Ja võibolla ta ei märka seda ise, aga ma ütlen, kuule sa vist ise jõudsid juba sellele vastuseni ja tavaliselt nii on. Aga muidugi ma ainult ei kuulu seal, et ikka nagu vestleme, aga aitäh teile, et oli väga tore teiega. Ande on Pärnus, mina olen Iumalt, kes ei teadnud, et suvi lõppes ilusti just eilse ka ära, et täna selline ilus hall päev, et hea rahatarkust koguda. Nii, Tartu on esindatud. Suur tänu teile, et loodan, et kohtume veel ja kes soovib juba homme lastele investeerimisest ja rahatarkuse õpetamisest kuulata. Aga kes homme või siis salvestusi saab vaadata, ja, et suur tänu teile. Ja ilusat õhtut! Tšau! Tšau!